Ngendlela lakhululeke ngayo Lomusa uyamumangalisa Mlungisi. Ngakusasa abamange babonane boMlungisi naLomusa lapho kugitshelwa khona ematekisi. Lentfo yamcabangisa kabi Mlungisi kwafika kuye kutsi yini indzaba Lomusa atfolakale ahamba naSicobolo ngemva kwaloko angamboni sekaya emsebentini. Lemicabango yamudla waze wafika esikolweni. Madvodza mngani wami, ngitawubonana naLomusa lamuhla. Yena lowetingubo letimnyama, yena kanye. Umbonile lamuhla Lomusa? Angikamboni. Mina Mlungisi bengithi bukisisa kahle ngalentfombatane bese uyayikhulumisa-ke. Kwatsi nome Mlungisi aweva lamagama aMadvodza kutsi aliciniso, wangawalaleli ngekutsi wacabanga kutsi kulokunye Madvodza unemona. Mlungisi watitjela kutsi nje yena akanankinga, ngitentsambama utawufike atibike kuLomusa. Mlungisi futsi bekanesicinisekiso sekutsi noma kanjani litawushona batsandzani naLomusa. Wayicabanga lendzaba yakhe Mlungisi wate wafikelwa butfongo. Watsi kutsatsa sitfongwana khona endlini yekuphumula yabothishela. Akalalanga sikhatsi lesidze ngoba wavuka savuswa nguMadvodza. Yini ndvodza sitsi ucambalele kantsi sewuyaphupha? Kahle wena, impela ngiva soloku utsi ngiyeva babe, ngiyeva babe. Ngiyaphupha Madvodza. Akamanga atsandze kucoca kabanti Mlungisi ngeliphupho lakhe. Kwakungilo leli lelamhlupha lapho uyise afuna makoti ngelulaka lolwesabekako. Satsi siphuma sikolo Mlungisi bekakhala ngekutsi siphutile kuphuma. Bekangasatjeli muntfu uma sekahamba, waphumisa kwenhlavu yesibhamu. Washesha kangaka kubuya Mlungisi, unina loyo sekabuta Mlungisi. Sisheshe saphuma nje make namuhla kukhona lapho siya khona njengamanje, ngitawubuya. Usheshe ubuye ngoba ngifuna kutsi sikhulume lendzaba yakho. Ngeke ngisheshe kubuya. Kuhle siyicoce kusasa lendzaba loyishoko make. Inkinga yami kutsi angisakwati kulala Mlungisi. Uma ngike ngatsi ngiyalala uyihlo uyangivutsela utsi ngithuleleni ngingakutjeli kutsi tsatsa umfati. Ngiyeva make, ngetsembe sitayilungisa leyo ndzaba. Wabona Mlungisi kutsi cha, lendzaba yakhe imatima, naye akalali impela akatsatse tinyatselo tekusombulula lenkinga. Litsemba labuyela kuLomusa watilungisela kahle, wakama inhloko wapholisha neticatfulo takhe. Mlungisi lijaha leliphelele futsi lelititsandzako. Waphuma kubo wanyuka nemgwaco sekayohlangabeta Lomusa. Akahlalanga sikhatsi lesidze, wafika Lomusa ashaye tona futsi letimnyama kodvwa hhayi letifana netayitolo. Atsi uma abuka letingubo Mlungisi akhumbule emagama aMadvodza. Buhle baLomusa busheshe bubususe lomcondvo lomfikelako. Singayitfolaphi indzawo lesingahlala kuyo sikhashana nje Lomusa? Asiye kami, utawukhululeka lapho, akukho inkinga. Kantsi uhlala wedvwa? Kunjalo, kuncono-ke uma kunjalo. Asihambe-ke. Bahamba balinganisile bo Mlungisi naLomusa. Abone Mlungisi kutsi bayalingana. Wakheke kahle Lomusa. Kuba yinkhosikati kuyamfanela impela. Abacocanga kakhulu endleleni. Lomusa imibuto leminingi bekatsi utayiphendvula nabafika endlini. Batsite nebefika endlini, wavula Lomusa bangena. Kuhle impela endlini yakho Lomusa. Ngingakwentela sinatfo, ngingajabula kakhulu. Lomusa wenta kwekunatsa nje Mlungisi utfola litfuba lekumbuka kahle. Siketi lasigcokile Lomusa sinetinkinobho phambili kusukela etulu kuyofika entasi. Lomusa akakabophi letimbili letisekugcineni. Emehlo aMlungisi akasuki kuleso sikhadlana lesiveta umtimba waLomusa. Acedze kwenta kokunatsa Lomusa akubeke emcwembeni lohlotjisiwe. Akuletse bahlale bacondzane. Ngiyetsemba awuketi ngetindzaba telutsandvo lapha Mlungisi. Ngikutsatsa njengesivakashi nje sami. Lamagama achumise kwesitswebhu etindlebeni taMlungisi. Wathula dvu njengemuntfu longeva etindlebeni. Wabona kutsi inkinga lebekatsi utoyicatulula udlala ngesikhatsi. Kwathuleka endlini kwate kwachuba yona intfombi. Watfula Mlungisi manje ngicabanga lenkhulumo yakho. Yini ungafuni sicoce ngoba ngiyakutsandza? Sekwacocwa nami, ngagana, ngenza, ngafelwa. Kahle bo, ngikucinisile kunjalo. Bengicabanga kutsi ubonile ngifake tingubo letimnyama. Agucuke simungulu futsi Mlungisi nakeva lendzaba. Acedze agcolotele Lomusa emehlweni. Ambambe lihlombe amsondzete kuye kancane kutsi uma sebatocabuzana. Ahlehle Lomusa. Wentani manje Mlungisi? Ngitama kukubonisa kwekutsi asikho sidzingo sekutsi sicoce ngoba sengikutsandzile. Anginendzaba nako konkhe loku lokushoko. Uma kukhona lofuna sikukhulume Mlungisi lokumayelana nelutsandvo, lindza ngite ngikhumule inzilo. Kuncono ngicale ngibeke inkinga yami Lomusa kuwe kucala. Mine ngibone shengatsi nguwe longacatulula lenkinga lenginayo. Kuncono-ke ngoba vele ushonelwe yindvodza. Lalela-ke Mlungisi, ngilapha nje ngibalekile. Ekushoneni kwemyeni wami, umnakabo bekafuna kungingena. Ngangingamfuni mbamba, ngatsi tinyawo tami ngitfwale. Njengoba ungibona ngilapha nje, kutisondzeta kwakho kimi kungakubangela ingoti. Uyangifuna macaleni futsi ungifuna ngenkani. Kwathula endlini, bacedza babambana ngetandla boMlungisi naLomusa, babukana ngco emehlweni. Wativa afutfumala Kancane Mlungisi atsintfwe libele laLomusa wahleka kancane. Uhlekani Lomusa? Ngiyati mine ngihlekani. Khululeka nje wena. Ngibona shengatsi kutofuneka sibonane khona kusasa mngani wami. Ucinisile ncono ngihambe. Ngifuna usale ucabanga ngalendzaba yami. Imfishane nje, ngifuna kukushada masinyane. Umuntfu lengibona ngingashada naye nguwe Lomusa. Ngicela ucabange ujule ngalendzaba, kusho washo lamagama wasukuma Mlungisi. Kulungile ngitawucabanga Mlungisi. Usebenta muphi umsebenti? Nginguthishela. Hawu kantsi usebenta kahle kangaka. Nami Mlungisi ngangifisa kuba nguthishela. Manje-ke ngalesinye sikhatsi akuhambi ngetifiso temuntfu. Kutse Mlungisi sekaphuma emnyango wavalelisa ngekucabuta. Akazange ati kutsi kusasa kutawukwenzakalani phakatsi kwakhe naLomusa. Wafika ekhaya make wakhe sekalele. Washeshe kuyolala Mlungisi bekajahe kutsi kuse. Lokwacaka kutsi liphupho leyise alibuyanga ngalelo langa, kodvwa kunina labuya. Wacabanga lenkinga yalomuntfu lofuna Lomusa langati kutsi kutakwenzakalani. Babonana futsi sebaya emsebentini. Bebajabule bobabili. Wabonakala ujabulile nje Mlungisi namuhla. Cha madvodza, kutsi itolo ngike ngatfola litfutjana lekucoca naLomusa. Uyati kutsi sengiyamati Lomusa loyo kutsi ungumfelokati wale emakhaya. Umati kanjani? NgaSicobolo. Watana naSicobolo. Manyenti emajaha lengiwatiko mnaketfu. Manje utsi angenteni madvodza? Phela ayikho intfo longayenta. Angitsi sengikutjelile kutsi Lomusa ngumfelokati. Madvodza, kulukhuni kabi kutsi ngivele ngiyiyekele kanjalo indzaba yaLomusa. Angitenti ngisenkingeni lematima. Noma ngabe inkinga yakho ingakanani ngeke ikwente kutsi ufune kuganwa ngumfelokati. Bayamfuna futsi ekhakhakhe. Uma atisondzeta, uma utisondzeta kuLomusa utawungena enkingeni ndvodza. Watfula Mlungisi ematse abuyela esifubeni weva inhloko ngatsi iyakhukhumuka. Ngiyeva madvodza, washo macedza wasuka wahamba Mlungisi. Wabona lokutsi avabangi kutsi aphume enhluphekeni. Kubonakala shengatsi ungene kakhulu. Wagcine sekatitjela kutsi akayekele manje kuloku akhuluma lendzaba naMadvodza. Umcondvo wakhe waticabangela Lomusa. Wahleka yedvwa abona lobuhle ngemehlo engcondvo. Watitjela kutsi kuyobe kungacali ngaye kushada nemfelokati. Kwatsi uma acabanga ngaMacaleni, watitjela kutsi uma bangahlangana kuyocitseka tishebo lokuncono. Asacabanga ngaleyontfo kwashaya sikhatsi sekuphuma kwesikole, taya kuMlungisi. Watfola make wakhe alele. Akamange amvuse walungela kuyohlangabeta Lomusa nembala batfolana endzaweni yabo bahambisana. Nalamuhla siya kami. Sihlale kahle itolo kuncono siye khona. Ngimi lengitawukhipha imali yesinatfo namuhla. Ungatihluphi Mlungisi. Wacala nini kufundzisa? Ngisacedza iminyaka lemitsi kuphela, asho akhomba ngemino. Batsi kuthula Mlungisi atjontje Lomusa. Akukho lapho bekamsola kona ngebuhle. Ngisho naletingubo letimnyama wawungatsi sewutawuhlala agcoke tona. Kwakukuhle ngisho kuhamba kwakhe Lomusa. Watsi uma abuka likhalo lakhe wafisa shengatsi ngabe ubeke sandla sakhe kulo njengoba ahamba naye. Akutsatsanga sikhatsi bafika endlini. Ngifuna kukuphekela lokutsite lotakudla ngicela. Kuntjintja. Ngiphume, ungaphumi Gcimeta.